gipahayag ni pamilyaran nga unanimous nga ginaprobahan sa mga miyembro sa task force ining resolution hango sa pagpatuman sang liquor ban nga sunod siya ti isa ini sa mga pamaagi para ang mga tawo hindi na kinahanglan nga magtambay dira sa sagwa sining mga panimalay magainom-inom kag kaysa sa Aksyon Marti wala man sige hapon masunod ang social or physical distancing nga ginatawag. So kayo sa aga may masobra sa kagatos ka mga persona ang naglapas sining curfew no nga amo dining hambal ni pamilyaran nga kadamo sa gihapon sa mga persona nga wala nagasunod sa mga policies and regulations nga ginaobra sang syudad para sa ning campaign against COVID-19. So sabahin din ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia nagapabor sa Aksyon Mar nga ipatuman ang liquor ban diri sa Bugos nga Bacolod. Kag sunod siya buwas nga adlaw maga-take effect ang liquor ban takna las 12 sang kagabihon o kon 12 midnight Aksyon Mar. Sa karon ongoing pa diri ang Claro Aksyon Mar ang liquor ban ano ni siya ang coverage sini ginadilian ang pagbaligya no sa mga establishments mga tiyangge sang sining mga makahulubog na ilimnon kung sa sulod kanimo sang balay mainom suno kay vice sa pamilyaran pwede na kay hindi ka man makitaan sang kapulisan kag mga barangay tanod kay sila ini ang maga-implement no or magapangdako king kaso nga mayra dira sa mga tawo nga tinambay nga naga-inom-inom apisar nga hindi curfew time o kon 10 PM to 4 AM Aksyon Mar. So sabahin ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia pabor siya sa sining tikang or pag-approve sang resolution sang task force nga i-implement ining liquor ban sa Bugos nga Bacolod. Sa buwas nga adlaw bantayan ang executive order formally iga-issue ni Mayor Bing regarding sining para ma-enforce ining liquor ban sa Bacolod City. Sa karon pa sa gihapon ang press con sang task force diri sa may syudad sa Bacolod kag may mga plan man ang City Action Mar nga magbakal sang test kit mga 3,000 kabilog more or less mga 5 million pesos ni ang balor. Pero sunod kay Mayor Bing iya pa ginakulat ang go signal ka Department of Health ilo din na no nga wala pa man na set up formally ang laboratory dito sa may West Visayas Medical Center sa Iloilo nga muna siya ang iga-accredit sa Department of Health para makakandak sang COVID-19 test para ang Bacolod, Negros, kag iban pang lugar dili sa may Region 6 pwede na makabenepisyo or makapadala sa mga specimen sa mga patients under investigation kag hindi na kinahanglan nga ipadala pa dito sa may RICM. Aksyon Mar, ini ang update kag balita nga madulong naton sa sining mga tinihon. Rekta diri sa may Bacolod Government Center. Ang aksyon nyo, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita ng Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon Dale, 5:36 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Buin-buinan tang kabaritor sa ato sa live stream. Tiya ba to liquor ban halos aprobado na. Boss, ginahulat na lamang ang executive order ni Mayor Bing Leonardia at yung mga siling kita liquor ban, pwede ka makainom sa makahulubog basta salon sa imo sa nga balay. Sa mga tiyangge naman, tindigid pwede makapainom sa sagwa sa sanggida. Kung mag-inom ka mo silidalan, dakop ka mo ka may liquor ban. Gabarito si Soya Iana Miles from Riyadh. Halong dalang kamotaran. Thank you. Si Kenneth Valencia, Maria Luz Agrijaldo Maconat, Gabaritor Man, Tintin Sogon, Brillantes, Orex Ogon, Lola Consing, Dorias Porok Marang, Barangay Mandalagan, si Bambi Padernal, Alicia Padilla, si good afternoon from Kuwait, Ana Andrea Famoso, Philip Laurente, halindari sa Barangay Minoyan, Ernesto Paul Parinyo, good PM Aksyon. Ask lang ko tani kung taga-Bacolod ka lang kag senior citizen ka na mabakal ka bulong maintenance dakpon ka man curfew mangkot lang salamat gid. Why pa na inahulat ba ng executive order ba na sa nga ato sa ding alkalde. Ba kadamo sa nagabalamang kutanon mo Didain Jonah. San upa mapamatyag mo mag-ayo si Mother Earth sa iya nga sakit nga coronavirus amo nang waay gid naton
may baluan. Ang nakahibalo sa na makaaksyon isa lang ang atos babaw sa atos sa nga kahit asa no mura sa nakabalugid. So pangamuyo lang gid atos sa nga tapat dira makaaksyon. Merna Estrao Pladia ahay sa contact tracing palang kabudlay na manong dalang taas rin madugayan pagid ning quarantine ti wala na kaunon di tanan kaya sa guron sa gobyerno tani ko operar dalan tanan di na palihog magpasaway. Good afternoon, amati lang kami di sa may barangay Tangob si Jesse Mark and mayong hapon. God bless from Kuwait. Okay, Alicia Padilla C. Her in Kuwait start kahapon curfew 5 p.m. to 4 a.m. Ang mahuli 3 years jail. Grabe yo, 3 ka tuig to sa Kuwait yo brakpan sa curfew ho. 10,000 kag thanks God all people follow some hard-headed gidia. Okay. Janice Doraemon II pa-greet lang kay Papa Boy nga piyong-piyong kag Mama Gigi ga pamati sa inyo. Ang iban balikan tanaman dugay magsantong plus herbal capsule kamanay. Puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties nagapakupos ini sa mga nagahubag nga parte sa ato sa nga lawas. Santong Plus Herbal Capsule na pamatud-an sa mga scientifico makabulig pakupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, madamo pa. Santong Plus Herbal Capsule nakatapna ini sa madamo nga balatian garanti sa kag may alibyo. Sa mga nagapamangkot la kun anong sitwasyon sumong sang stranded nga pasahero sa Bacolod sila airport eban napektado man sila sang pagpasira temporaryo sang borders dari sa Negros Occidental. Ang kalabanan gali nga stranded dira sa Bacolod sila airport mga overseas Filipino workers na sila mga OFWs dati laban-laban siguro balik dito sa ibang nga rasyon paano ka mo makabalik to ka mayara man sang ban nga ginapatuman. So nagpaningguha man nato sa gobyerno provincial. Kumo kay OFWs makaaksyon, may papel diri sa pag-amo maakon pagkasikasuban. Ang taga-uwa, no? Ti kay na makaaksyon muno na si Governor Bong Lacson. Yagin ayo yan na ang OWA amo mahon ini mga OFWs kay ang provincial government handa gid nga magbayad sa kung anuman nga accommodation sa hotel man o kon pension houses. Man budlay man nga dira sila halaka teder lang sa airport ka budlay ang ila sa nga hulag dira maka-aksyon. Laing gid kon kono kompleto sa gamit kag insakto nga tululugan bla ang ila sa nga ginatiniran. Balikan tani dugay-dugay pabati ta ang tingog dugay-dugay ni Gobernador Bong Lacson sa labing ulihi kay nga press conference sa bahin sang Kapitolyo Provincial. 5:41 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play
lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people... Alikantang patrol na tipon nga balita with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, sa report please kamin. Good action, mami. Ang ano ka preparado ang mga frontliners sining pagbantay nila sa nakalain nga border sa palibot sa sulod sa Bacolod. Nagpatigayon sa simulation exercise sinigilamang hapon ang mga katapos ang kapulisan, of course, in coordination man sa pila ka mga persona nga hamtang dra mismo kung ginakabig abi nga mga frontliners action mark. Ang simulation exercise kung SIMEX agin patigayon sa Bacolod Talisay border hamtang sa circumferential road sakop naman sa Barangay Bata sulod sang Bacolod. Kaya na dito sa lugar inigin natambungan kung nagsasigid mismo si Bacolod City Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Kasunod kay Sir Pico, ilang ginapatigayon nga simulation exercise isa ginamang kapatimaan kung nado isa katikang agud nga matakos kung ano kahanda kagalerto ang mga first responders sakit man ang mga frontliners at iyon sang emerensya kaya na lamang ang sumar kumiyara tabi karon nga naglabay nga nagtaas ang hilanat o kung pilaman ka mga rechecking o kung pagpatigayon sa thermal scanning sa ini nga persona wala ga nubo ang iyay lanat di posible makabig ini nga person under investigation or monitoring mag-aksyon man sa pinadara ka mga area. So gin-check nila kayo na kag dito gipakita kung ano dapat kay moon ano mga sitwasyon nga dapat nila sundon kag ano ang plastada abi no sa mga pinaka holding areas action mar. Dito kay na no ni Sir Pico na dapat sa mga holding areas sa consumer border una best matinlo ang lugar
wala na ganila tabala ang mga pagkaon dira kon mahigko kag may ara gid area nga naparte ni sir gid lamang sa holding area ug nawagkabig-abi nga na-disinfect kag wala action mars na ginatinaran sang maayo kung labing na pungkuan lang dapat na parte ni Sir Gid sa mga persona kinahanglan nila i-record or i-recheck action mark kung may mag-abot gid man o kung maglabay ng mga suspetsoso o kung mayroong mga simptomas ng coronavirus disease 2019. Aksyon dyan, mayong hapon. Una na best thank you sa pag-cover sa aton yung timing simulation exercise. Ang ini sa aton mga reminders sa aton ng mga personnel na nagabantay sa aton mga border control ng mga dosing zone. No? Kaso may ara di magtubo ang ilang mga body temperature, paano ang coordination sa ating city health at sa ating COVID hotline. Then, situita man nga dapat may ara holding area get samtang ginaskan naton, samtang ginakuhaan pa naton body temperature. Then ikadua, being the border control dapat magtinluman sila diri, ang basura dapat may basurahan man. May kalaway nga border control kita, wala man ka obra ka-observe nga tawag nga hygiene and sanitation. Ang alas tanay kabalo na gimatang ulubraho nila. Ang sa ato ng keep on reminding them, pagpabalo lang yapon sa mga dosindos nga dapat nilang pag-obrahon diri, ilabi na gid ang paggamit sa mga PUI kag PUN. Ano na lang sa pagpilo una-una best ang klaroon plani sa mga listeners sa ato mga live na ang ato niya subungin ang diri sa border control para hindi sa mga information ko no ID we are very strict to that. Kag dapat mula diri sa mga transaksyon mula naman sa mga ulubraho diri sa Bacolod kita gid nagambal ang idala ka mo magadto sa Bacolod kay atong diri nga kontra wala nag-observe sa curfew. Atong diri kontra hindi makita sa virus. So kung ano man ginaubras ang tanan-tanan tubong dapat kopira sa atong mga pumulo sa Bacolod. Aksyon man yan si Bacolod City Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Ariel Pico dito kay nasa aton nga interview sa lugar matapos sa ginpatigayon ang simulation exercise sa Bacolod at Talisay border sa Conference Road Barangay Bata sunod sa Bacolod. Tumutong operasyon ni Sir Pico sa mga publiko na mag-cooperar especially sa nga sitwasyon karon nga medyo naglalaman ang krisis nga ginatubang sa ato naman nga susunod. Balik gikan sa Bacolod libot sa Bacolod Aksyon John Diaz sunod sa Aksyon na sa Bacolod Aksyon Radio. 5:51 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa live stream. Gabaritor si Toto Dondi Blanca, si classmate Christine Calvo Villases, Kamarita Michelle Josera Verdian, si Casa Thor Katuiran, si classmate Benji Bantong, ang pinakapoderosong tao sa Bugos sa Kalibutan si Reynaldo Poderoso Aramad, si batchmate Marlon Grace Busayong Rimada, thank you. Walvan Espanyola Tikala, doble ang dala niya nga halit kay gabaligya pasaya Shabu na namutong piyo eman nadakpan na baligya Shabu. Jose Mongcalto Ridley. Okay, salamat. Saga monitor ged sabong si Kasata Christian Genovea, Velma Recibido, good afternoon. Kagkay sa kabankalan karon nagapanamyaw siyempre kung may time lang gid tungod besi naga-tune in gid sa inyo sa dira sa bansa sang Pakistan. Okay, good PM minutor lang Nonoy Erwin Gonzales, Emily Gonzales, Bayonetta watching from Handumaran, si batchmate Gerald Peliajo, musta Walma Panagsagan Estrabon, Kuwene Kalaor, good afternoon. Kabangkalang kadamo gihapon sa pasaway mabata man o kung tigulang daw wala lang kabalosang home quarantine. Ara mga kapulisan na pwede na sila madakop gani masaway. Andrew Narciso Espanyola, great lang Jalen Junicio sa Barangay Tapi, Kabangkalan City. Balon taraman itali sang balita halin sa BCBO. Bacolod City Police Office, may gabaligya gapon siya bubisa na muna ng sitwasyon. Makadari aksyon manabay. Aksyon na rin, sa report please come in. Makadari aksyon manabay yan, tanay ang balita parte sa COVID-19. Bangod ka sa kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas ang COVID-19. Hindi ni sa vlog para sa ila, ngayon taton, ang drug operation diri sa syudad sa Bacolod.
Sunod kay Binyas Aksyon Marlon, wala untat ay resining operation nga ginahimo sa mga persona nga nagapadayon baligya kagamit sa droga dili sa mga syudad sa Bacolod. Sunod sa Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas, padayon ay paglagas sa mga kilala nga konektado sa drug group nga yari dili sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Binyas Aksyon Marlon, ginahimoan nila sa pamaagi nga maguba ang local network nila diri sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Binyas Aksyon Marlon, bisan nyara sa sagwa sa Region 6 ang mga tao nga sadto kilala nga mga drug group leader apang may mga tao man diri sila nga masaligan nga mo ang nagapadalagan sa ila sini negosyo. Halin sa bulan sa Enero tubtob Marso 10 sini nga tuig kapina sa 13.8 milyones pesos nga bilis sa Cebu ang na-recover sa aton sini kapolisan. Subong, sige naton lagas pero highly mobile sila Pero hindi naton napaguntatan until such time ma-neutralize naton na sila. Ang gawa ng ibang group sa sila magtinir sa Bacolod. Mga nila ginaguba naton ang network nila. Kaya amo ni ang ginahulugan nila Wala sila diri sa Bacolod, dito sila sa Malayo. Sometimes guwa pa sa Isla San Negros pero may negosyo sila. So madali lang magpangita man lang sa tao bisan sino pwede nila masugo ang mga tao nila. Pero behind that sila gyapon panagiya. So muna ginako naton ang approach nato is ang local network nila kag ginalagas mo nato ng mga high profile personalities. Butsi mo may mga trusted base na tao nga nabili sa. Yes, kung tanaw mo ang nature sang structure nila, pag neutralize mo sa isa, may nagasunod na naman na makuha mo ang papa, ara ang asawa, ara ang anak, ara ang mga inapulos. Pero ang ginagawa nato, i-sustain lang nato. Pero wala nato ginautatan ang pagpangitagin mismo sa ulo. So, again sir, may warning ka sa ibang pagit na nag-iilis siya. Well, nakita natin kung ano ka seryoso ang gobyerno natin subong eradicate ang problema sa illegal drugs. Mas maayo pa nga samtang may panahon pa, aga pa, mas maayo ang taton na lang nato na o magsurrender na lang kita. Kay amo mangyapon wala sang maayo nga pakatuan ng klase sang aktibidades or negosyo. Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Araman ka monitor si Andrew Narciso Espanyola, Jelen Juniso, Barangay Tapi, Kabankalan City, si Noyes Kitayhopon Jr., Vilma De La Vega, Kenneth Asopan Prado, asalang sa Ambal, wala man sa Aksyon. Ambal ni Kenneth, Ernesto Ocon Mayor, Ernesto Estrao, Mayor, dara sa Banwas ang Hinubaan, kamusta na ng mga taga Banwas ang Hinubaan? Henry Tanyoso, I am just wondering why public health officials are not espousing the use of foot bath in our homes and other establishments to prevent the transmission of COVID viruses. It has been established by Chinese health officials. No? Halin kay Henry Tanyoso, lawig pa niya sa ding mensahe, aber, can be officials that the COVID viruses can be transmitted through footwears. Kinatun-an managurugya sang aton pila ka mga official diya. Ang foot bath may be made of cloth, doormats, and pouring their own 10% solution of water and ammonia nga mga produkto. Okay, nami nga ko na nga panugyan ni Sir Henry Tanyoso. Okay, Gobernador Burgos Silado, si Margie Sabas, kag si Aldrin Sabas, halin sa kay Noroy Manggubat. 56 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Babalik pa kita pagkatapos gid lamang sini. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer.
Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa mga tumar nagadaan sang life extension na vitamin D3, manang vitamin D3 importante ni sa ato sa ning lawas gid. Nagahatag ni kapag sikag pabakod sa ato sa ning immune system. Kung nakulang sang vitamin D3 ato sa ning lawas, makabatsyag ka maka-aksyon sa di mayo. Pero kung may vitamin D3, testingin nyo bala Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Damo mga produktong Life Extension na Philippines. Mas maayo kung makakadto ka mo personal sa ila sa nga talatapan, home lang sila sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Lapit lang, dari sa likod lang sa Aksyon Radio Bacolod. Kita nyo ng dako nga ngalan Life Extension. Madadang ila sa nga klinika akon opisina para nga masabat nila ang inyo sa diduga nga mga palabong angot sa ibang sa mga produkto pagid sang Life Extension Philippines. Life Extension Vitamin D3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. There comes a time. Iban nga balita way tabalabutan tutok sa Aksyon Firing Line la sa media tungtong balas 9 ang gabi. Apo na temporaryo kay Aksyon na Artay Hopon. Action Reports After Edition magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action ang Defensor kag Action Eden Aboso.
Kabot ka Aksyon Henry Espulgar sa Technical Control with Aksyon J.M. Baikin. Ako naman Aksyon Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,